posachedwa apa tikupasirani mafunso onse omwe Atolankhani anawafunsa Sylvester Namiwa ndi gulu lawo la SEDED pamene amachitisa press conference kapena kuti press briefing lero lino mu mzinda wa Lilongwe. Ndipereke bwaloli kwa anthu atifunse mafunso. You come on later on. Okay. The floor is open. Anga ndi Imon Pilingu kuchokera ku Zodiac. Taonapo kuti mwalengeza kuti mwapanga mwakonza zionetsero lachinayi lino. Koma siti kudziwa kuti tinaona zionetsero zimene zinakonzedwa ndi zipani zotsutsa boma sabata yatha. Pankhani yokhudza meki ndi mavuto ena amene okhuza zisankho. Pana tulukira anyamata ena onyamula zikwanje komanso anthu ena. Siti kudziwa kuti mwakonzeka motani pofuna kukhwimitsa chitetezo chanu pa nthawi ya zionetsero zimene mwakonza mukutero lachinayi likubwerani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi kuchokera ku ITM Online TV. Ndizoonadi anthu akuvutika kumalawi kuno, tikuona anthu akhala m'misewu, sitinganeneso zambiri yayi. Koma akuluakulu amanena kuti vuto lakusowa kwa mafuta, vuto lakusowa kwa mankhwala, vuto lakusowa kwa zinthu zina ndi kusowa kwa forex. Anthu apanga mademo. Mera CEO akajaje apanga resign. Awati kuti andani anduna a energy apanga resign. Tilibe ndi vuto la forex. Kena kuno titani. Nakasi panopa tikupeza ma solution. Akajaje achoka, andunaso achoka, koma mafuta janzipatala fyodosa kusowa forex ibe palibe. Tipange chani ngati dziko. Zikomo kwambiri. Okay, fine. Mwina tikudikira mafunso ena. Zodiac mnafunsa kuti kunali zikwanje inu mwakonzeka motani. It's a shame that in this day and era we should be competing, hacking each other. In this era and age, we're supposed to compete in terms of ideas. Superior ideas should bow down to inferior ideas. So that is a product of an inferior idea. Amina Napanga Sponsors Manager is an inferior politician, a clueless politician. He has nothing to offer and it doesn't have space in a modern day democracy. Once again, kudos to the former presidents. You demonstrated leadership at this critical juncture. We saw all the former heads of state, Dr. Bakiri Muluzi, Dr. Joyce Banda, Professor Arthur Peter Mutharika, demonstrating unity of purpose. In fact, that is what's supposed to be done in a democracy. Lero kunenda kuti ati tizika oneka kuti ndife ochuka kumakatemesana mumangu aya alusa amene amakutumani. And by the way, timamuziwa ati munthu amene idunso mumamuziwa. Ndika munthu ena kake kama zotoone ngati kashasha. I would like to warn you kuti kumene tupitako patience yathu is warning out. Malaya muno palibe amene ali above the law, no one is dispensable, and zimene mmapangazi sikuti tumazitha ndi inuya. Kuli aine ake amene amaziziwa zimene ziyazo. So kunena kuti zafike size zote tizika tulusa nduna nyumba iya itisafike kumene uchi. So emoni palibe kukonzekera kwina kuli konse. Chimene mukachizona kuti zikula Malawi ndi democracy. Mu democracy anati pasama ufulu osiyana-siyana. Zimene zimachitika pache zinkachitika nthawi ya MCP 1964 to 1993. Ndiye makolo athu mu June pa 14 June 1993 kuna referendum adakana. Kunali tambala ndi nyali. Ndifaka wa madana ndi nyali. Akangona makandulo ako yasidwa amapenga misala. Ndiye akapenga misala ama atuma anthu azika atema. Ndiye tikunena kuti ife tipita pamene pacha. Palibe atakapangisa mine fa Malawi democracy. Akanganya awa kupanga matukutuku lero anapindula ifa cha democracy. Akana kuti Malawi muno mulibe democracy lero anali kunja kwa boma. Analiso kunja kwa boma. Ndiye ndauze kuti zimene mukupangazo for that 26 years mali kunja kwa boma zija. Anthu anasintha. Panopa people are now sophisticated than what you are doing. Let's compete using ideologies. We should compete using ideas. Let superior ideas reign supreme. Osati zumakatenga chikwanje zakalikale archaic. That's outdated. So there's nothing like preparing. All we know is we have got the Police Act. Imene kunena kuti musana pange mademo mukauze a DC. Umboni mulina wakala tamwela ndra DC tauza. We are not kneeling down before Palani kuti tizikapange negotiate tipange exercise a constitution right. No way.
zimenezo ayi. So ineyo will not attempt, and makomrezi kunoko mutati muone apa palibe amene wabwera ndi silikali tabwera because we are free people. Dziko lanthu magazi anakesera kale, kulibenso kuti tikese magazi ena. Amene muli ndi nzeru mubwere pano pakuti kodi nkhani ya forex titani. That drives me to the second question, kunena kuti mwanenadi bwino ndiye mafana kufunseni kuti kodi mbuyomu forex yo imakhalapo ifa ya. As at 28 June 2020, import cover malawi muno inali 3.5 months. Ndalama zimene mbati tikagulira magalimoto, tikagulira mankhwala, tikagulira china chonse chikufuna kuphatikiza ma raw material, inali oti timayikisa ntchito 3.5 months. Zinapita kuti in other schools of thought they say in every society there is something that works. Ngati dziko ndikudabwa kuti dziko liso ina kuononga ndi apaki Public Affairs Committee, Monsignor Patrick Tawale ndi chair, he should take the blame. Mbuyomu zikafika hapa paki maitanisa all inclusive stakeholders meeting lero akhala chete chifukwa kuti akwazunza Malawi ndi mbusa nzawo chakwera. Shame on you paki. Muchite manyazi ku Public Affairs Committee. Amipingo, wake up. Anthu ake ndo omwewa amene matumikira acha. Pa munthu pali thupi ndi mzimu muzuke. Nkhani ya forex ndiona kuti mziko muno muli 22 million. Vuto lilipo ndo tukakamira anthu osaziwa kanthu. Ati social theory zina zake zosamveka bwino. People that have nothing to do with the business. I mean, running government is a serious business. Ndiye tili mwa 22 million. Mukaona kuti amatidadi akulephera mutenge maizuleka. Ngati azuleka akulephera mutenge imoni pilungu. Apo aitenti pite kunkhoma. We are blessed. Tili ndi anthu kuti akuziziwa zinthu zikoma vuto kanga ndiwamba. Malawi has been reduced to a criminal enterprise. Nkhani kuti akuzoka kutengani inu mukaulula kuti akuba. Afuna ayikepo anthu awo kuti akamabatisa maone. Ndi Malawi amene muli maoffice mozonse zimene akupanga za chinyengo zibwere seni. Tayalula anthu azibwere pambala mbanda. Choyambirira nkhani ya mwina anthu amakuganiza ndi mango yankho azitiri kuziziwa. We are running a wasteful government. Titachepesa nduna, titachepesa kuenda malendo amapita achakwera achakunja amapitisa forex. Forex imene akanati atizipangira ntchito za malonda. Tikasiya zonse zija amona kuti tipanga easy pressure on MRA. Chinthu chachiwiri import substitution. Padakali panoza kumvesa chisonti ndi sugar Malawi muno. Koma do you know kuti industrial sugar amene akuisa ntchito makampani akumachokera kunja. Sugar ota kupita kuti. Now kandrama kamene tikanasungira kuti tibweresere mafuta, kandrama imene tikanasungira kuti tibweresere fertilizer, kandrama imene tikanasunga tibweresere mankhwala, tikumagulira industrial sugar. Zoona pamene ndi nduna eza malonda siku mumu akhala cheta kuyangana kumbali muyangane mauche ndi nyanja kuchokera ku Kalonga kufika ku Mangochi madzi amangoyenda koma lero panopa Malawi is one of the dziko la njala kwambiri paziko kunosera pansi pamene 2008-09 we a bread basket timapereka chakudya kwina kwake tindaso kulosa kuzuwa chofuna kuchita ntchito imene alipo ndimango bandalama za anthu nkumayenda ndifake tunaenda kuti ayi akulu tikane mutati mwafuse mwapange interview inuyo mupange program anthu amene kuti afuna asogolero akuuzani kuti ine ndikakhala pampando just like Joyce Banda anasintha nkhani ya forex ndi mafuta in 2 weeks lero Joyce Banda ali moyo lero abakiri muluzi ali moyo nthawi yawo abakiri muluzi sitinamvepo kuti anthu amagona pa filling station umapita amene ukakula half liter nkumabwerako ndamene mafuta anyale ndamene masola kulibe timapita pa Luchenza paja kokagula mafuta awanitambala kukaonikira masiku awiri kubwererako. Now anthu abakiri muluzi ali moyo Joyce Banda ali moyo Professor Arthur Peter Mutharika ali moyo nthawi yakwana una kuti we should swallow our pride. IMCP ndi anthu amakani ndi amatama koma anthu olephera for the past 4 years alephera kubweresa forex komanso forex chankaa pasa anthu ndanakale posera pa tibira naming and shaming kumapitisa kunja so mavuto ali muno ngokonza nkhani ya kunokema mukuziwa Kolini Zamba wachudwa kangati Kolini Zamba amene ali secretary wa president Chakwera wachudwa kangati nde amene ali face of Chakwera kumachulidwa kuti awa ngosokoneza achakwera kumasekerera hehe what does that tell you amachita kuwatuma mavuto ali panso ali panopa ndi achakwera nde akachoka Matola akachoka Kachache ikachoka Smartmatic tibweraso ndikiya 2 we want to clean this country. This is why we are making a passionate appeal to the diaspora. Join us. The only place you go home is heading towards destruction beyond recognition. Let's wake up. Let's save the situation. I just wanted to remind President Chakwera that it is within your prerogative to hire and fire. This time around, our President Chakwera, please fire all the incompetent leaders.
we have incompetent leaders. Why are you keeping them? Fire them. Hire the competent leaders who can save this sinking ship. Malawi is sinking within pamene nimukuona ndi maso ano. I just wanted to ask our President Chakwera that are you happy to see all these queues? President Chakwera, are you happy to see anthu anyamula zikwanje nkumati opyeza ntaunimu? No. Please act. This is going to be on record that during President Lazarus Chakwera's regime, anthu amanyamula zikwanje nkumaopyezana, anthu nkumapana, zinthu nkumavuta. Please fire all the incompetent leaders amene akupangitsa kuti mdziko muno musapezeke forex. Chifukwa forex ndi pamene pagona ma issues onse amene tikukambawa. So please fire them, fire the incompetent. Titengere chitsanzo Flames inachotsa anthu amene amakanika. Lero lino we are happy to see kuti dziko la Malawi for the first time after a long time yagoletsa zigoli zitatu kuchinya Burkina Faso. So this thing will also apply to all the parastatals, all the areas whereby if you fire the incompetent leaders, zinthu ziyamba kuyenda bwino mdziko muno. You should also fire those people at Malawi Electoral Commission amene akukakamira Smartmatic. Chifukwa ngati ungazabwere nkhondo ife tizayang'ana inu ya president. Is being diplomatic. Nduna zimene zikulepherazo akuziziwa ndi Achakwera. So munthu olephera apa ndi Chakwera. Tisachite sikumupita kumakazungulira kutaliya. Akanakhala kuti Achakwera ndi munthu ali kuti nkuthekera nkhani ya forex tathana nayo. Akanakhala kuti Achakwera ndi munthu kuti nkuthekera bweza tasiya kumangoyenda zopanda pake. So tisamapite kutaliya. Nkhani yomapangalo za chala maparastato maminista ona asankha ndani. Ngati ife timadziwa ngati. So olephera ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndina anena mu October pa 2 October 2020 atatha 100 days nena kuti Dr. Lazarus Chakwera is a below average performer. Fusolina. Tabwera pano nkale kuliso zambiri zochitika ndikuthokozeni chete ya kusonyeza kuti mafunso atha uthenga umene tinabwera nawo nkonena kuti anzathu a business musaganize kuti mavutowa sakukukhuzani. Mavuto akhuza kwambiri ntchito za business kutero kumene zatere mu ntchito za business zayima. Komanso ino amene mugwira ntchito mboma mavuto akukukhuzani chifukwa posachedwa apa muzamva kuti bungwe lotolera misonkho la MRA sanatolere kanthu ife kuti mafuta kunalibe diesel. Ndiye ziko lisalonge kuti uona ndifanira kuti Lachinayi mwapasa anthu holiday. Amene mukuthekera muzatenge galimoto zanu tikakumane pa community. Anthu aku Chinsapo mupeze malo oti mukumane muzanyamuke kumeneko. Anthu aku Chitipi mupeze malo, ku 25 mupeze malo. Enough is enough. Nthawi yakwana kuti tizichita manyazi. Koma lero Malawi ina aliyese amene ali kunja kuno ngakhale kunja ali mkati muno ngakhale kunja achite manyazi. Ino azathu amene muli kunja tikupemphani kuti pa 21 muzapange demonstrate online. Ndimafuna ndapemphe aunjizani Kenani kunena kuti you have never let down Malawians. Panopa tifunika thandizo lanu, ma placards, mabana, mupangezi yamuna pangira nthawi cha COVID atativuta, munaonesa usukuliri wabwino kwambiri. Maflaza atativuta, munaonesa usukuliri wabwino kwambiri. Yambani anthu akufuna kwabwino moyankhule ndi aunjizani Kenani kuti ntchito imene yopulumutsa Malawi iyende bwino ifunika thandizo lanu. Amene sangathe kubwera kumeneko apeze njira yona kuti athandizire ntchito imeneyi. Sitili pano kuti tikufuna ndalama za anthu, ayi tifuna tipulumutse Malawi. Chinthu chofunikira nchona kuti inu kuyambira Atolankhani muli pano. Siku ine muzabwere osatinga Atolankhani. Muzabwere ngati anthu oti mwatopa ndi chibwana chimene chikuchitika mdziko muno. Anthu amene mayendesa njinga zakabanza siku limene muzasiye kuyenda. Anzathu ama minibus, anzathu ma truck drivers, musiku limene tubwere tumize uthenga kwa anthu olepherawa kunena kuti kulephera kwawo tatopa nawo. Dziko kwambiri tinayamba zonse ndi pemphero ndimafuna mundilole ndipemphe amene anati seguliraja atisekere ndi pemphero. Dziko kwambiri makoma nonse. Umoso lundi mmene zinalili lero lino pa 19 November 2024 mumzinda wa Lilongwe pamene bungwe lomenyera ufulu lotchedwa SIDED ndi mtsogoleri